Ditizanya hela jalo ka gore jana ke selelo sa tsatsi le letsatsi ga se sa gompieko fela a re nne ditizanyeng jalo hela batsadi go ya go ile ga lekgotla tshwanetse ya ka malome a tsetwadi le mmone gore mmoileng matlotlo a tatolo ga a mantsi ba getso ke seabe Naya moti moto Naya moti moto Lefoko la Modimo la re jaanong ka bona le godimo le leswa le lefatshe la leswa go ne le godimo la ntlha le lefatshe la ntlha di fetile le le watlega le tlhole le le teng ka ba ka bona motsa boitshepo Jerusalema wa mošafologa kwa le godimong o tswa kwa modimong o etlesegile jaaka monyadiwe yo kgabetseng monna wa gagwe jaanong ka utlwa lentswe le legolo le tswa sedulong sa bogosi le re bona boago jwa modimo bo mo bathong o tla gana bo bona ba tla nna batho bona mme modimo kasi o tla nna nabo modimo o tla phimola dikeledi tsotlhe mo matlhong a bona loso ga le na le tlhola le nna teng le bohutsana le selelo le botlhoko ga di na di tlhola di nna teng gonne dilo tsa ntlha di fetile yo ntseng mo sedulong o bua jaana a re bona dilo tsotlhe ke a di ntšhafatsa amen a re rapeleng tšhaba ga Kreste Jesu Jesu Kreste morana modimo le moripolosi morana ra go leboga ka nyaleditse thata ya loso wa tlisa bosasweng le seding re go ikantsa ra raka le mofenya loso re go rapela le ntsogo le botshelo re re tshware ka satla re tsamaise gore re go tshelele re be re go swele morana re go lebogela molemo otlhe o diretseng mosi wa rona le molemo otlhe o diretseng ba ga bo mosika ene modimo wa kgomotso a tlhagomotsa ba ba hutsafetseng ka kgomotso ya gago ya bogodimo o ba neele moya o boitshepo a gago gore ba lemoge satla sa gago ba se ikokobeletse morana ba tlatse ka kagiso ya gago mme rena rotlhe morana re rute fa re tshwanetse go swa gore re seka ra fitlhela re robetse mme re batla go pholisiwa ga rena ka poifo le thoromo re godisa mo tumelano mo lorato le go rata banka rona re neela go itumela mo tsholefelong le go itshoka mo pugisong le go tlhomama mo thapelong mme la bofelo morena o re abela boikhutso jo bo baakanyeditsang batho ba gago jaana le ka bo senang bokhutlo amen ra rona yo ko magodimong leina la gago a le itshepisiwe puso ya gago a etle thato ya gago a e dira fa le mo lefatsheng jaaka fa le godimong o re fa gompieno seo sa rena sa letsatsi o re itshwarela melato ya rona jaaka re itshwarela ba ba melato le rona o se re gogele mo thelong mo re golole mo bosileng gonne bogosi ke jwa gago le thata le kgalalelo ka bo senang bokhutlo modimo wa kagiso a le itshepisa gotlhe a matshelo a lona le mewa ya lona le mebele ya lona ka bojotlhe jwa tsona di bolokwa di sena molato mo go tleng ga Jesu Kriste morena wa rona ona o le bitsang ruri wa ikanyega ebile o tla dira mo leineng ke la modimo ra ralela mo rwalela moya o boitshepo amen a re tsweng mo tshimong ya modimo go agae go a go ipaakanya amen ditizanyeng re go thathamolola ntlo e batsadi ke re kgone go fegoga go tsamaya
Why should I worry? He's dependable. Why should I doubt him? He is powerful. Why should I tremble? And the threats of my enemies, why should I fear?